Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Kita lagi mau cari walang pijer. Jari ini terus kayak gini. Nek mau dibuat, mau bikin apa jenis? Ini kapuk. Aduh. Lah ore nenek. Ibu cil Karyo. Karyo. Kita Karyo mau. Lek apa to, Lek? Lek walang. Yang apa? Nambah watu abine. Kok ora nenek. Pipi. Aku tak habis pipi ya, Pi. Nah, Oh, habis. Kurang. Ya, enggak ada kok teman-teman. Kita cari besok pagi. Buat nenek besok pagi. Soalnya anaknya kebanget landep. Apa kan orang ya? Apa? Keren. Kalau untuk nih, kalau kan Aduh. Apa nek? itu masak nih. Baru bu. Kalau nih, orang masih tegur, renek. Esok ya bener. Jadi esok harus sore nek. Oh iya teman-teman, walang pijer itu kayak itu loh, kayak busa. Tapi dalamnya ada belalangnya kecil. Nggak ada kok teman-teman. Kayak Kita no cari apa? aja besok pagi ya. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.